Nelson Mandela, yer, zordi, dime. Sant Nelson Mandela. Sou lezid Minister Lar ek Patrimwann Kiltirel, se enn vizion. Fierte nou lidantite kiltirel, li lakle pou ki nou pran nou destin an me. Enn mision, promouvwar enn meyer konesans e respe nou patrimwann kiltirel dan so diversite. Enn obzektif prinsipal, prezervasion ek promosion lar ek lakiltir afrikin ek kreol atraver bann aksion lor nivo lokal, rezional ek internasional. Lar ek kiltir. Expozision. Film, Festival du film africain. Dans. Ledikasion. Lakwizinn. Istwar. Depi 1986, depi 35 an. 1986, linogirasion Sant Kiltirel Afrikin par Premie Minis Sir Anerood Jugnauth. Enn lide ki finn zerme apre seremoni komemorasion 150em laniverser abolision lesklavaz an 1985, enn proze ki finn porte par boukou lider ek asosiasion kreol ek boukou intelektiel. Enn proze ki finn konkretize par enn vizioner, Sir Anerood Jugnauth. Gouvernman Moris finn desid pou kre sa sant la pou ki li ede pou konsolid sa nasion morisien la, kot tou dimoun ek tou kominote ena so plas, kot personn napa dan lonbraz. Enn linogirasion avek Tifrer ek so Roselia ek Fidelia, avek Nelly Zirvante, travay la ti deza koumanse. Promosion nou patrimwann imateriel. 1986, lansman kalandriye aktivite avek bann konferans, deba, festival fim. 1989, Sant Kiltir Afrikin etabli par enn lakt de lwa, African Cultural Centre Trust Fund Act. 1998, vizit Nelson Mandela dan Moris. Poz premie pier Sant Kiltirel Afrikin. Lan 2000, Sant Kiltirel Afrikin vinn Sant Nelson Mandela pou kiltir afrikin ek kreol. 2011, inogirasion nouvo Sant Nelson Mandela pou kiltir afrikin ek kreol. Sant Nelson Mandela se enn kalandriye aktivite bien etabli pou menn a bien nou mision. Bann program kiltirel, bann konferans, deba, konser ek kozri organize sak lane. Sant Nelson Mandela se enn sant de resers lor listwar Moris, listwar lesklavaz e listwar Lafrik sibsaharienn ki akeyir boukou serser sak lane. Sant Nelson Mandela se enn proze for, proze zenealozi. Aktielman, boukou Morisien lorizinn afrikin inn reysi fer zot larb zenealozik. Sant Nelson Mandela se osi plis ki enn trantenn piblikasion, bann liv referans kouma nou bann revi kiltir kreol ek bann best-seller kouma liv Le Marronnage à l'Île-de-France de Monseigneur Amidi Naguem. Sant Nelson Mandela, sou lezid Minister Lar ek Patrimwann Kiltirel, se bann devwar memwar, rekonesans a nou bann anset ki finn kontribie dan konstriksion nou pei ek dan lanrisisman nou kiltir. Sant Nelson Mandela, nou avanse, nou adapte. Sant Nelson Mandela, sou lezid Minister Lar ek Patrimwann Kiltirel, 35 an avek zot.